am a gyflwyno gwyddonwyr gofal iechyd. Maen nhw'n hoffi gwyddoniaeth, gwneud ymchwil, arloesi a ddysgu, gwella ac arwain. A chi yw'r person yma? Os felly, mae'n rhywbeth y gallech ei wneud yn syth o'r ysgol, ar ôl y brifysgol, neu hyd yn oed drwy newid gyrfa o fewn y gig. Mae gwyddonwyr gofal iechyd yn gweithio ar draws mwy na 100 o ddisgyblaethau gwahanol. Fe welwch ei bod yn cynnal profion mewn labordau ar gyfer firysau peryglus fel Covid-19, yn gwneud croesgysylltiad gwaed brys, dadansoddi genomeg neu ddiagnosio canser. Edrych ar galonau ac ysgyfaint, y system nerfol, gwerthuso gweledigaeth a chliw, gweithio'n agos gyda chleifion a defnyddio technoleg i wneud diagnosis o unrhyw anormaleddau. Ysgogi gwelliannau mewn diagnosis a thriniaeth yn ogystal â chynnal diogelwch cleifion a rheoli offer arbenigol mewn ysbyty. Cyfuno bioleg, cyfrifiadureg, peiriannau gwybodaeth, mathemateg ac ystadegau i ddadansoddi a dehongli data. Gweithio allan pan bydd rhywbeth y tu mewn i ni yn mynd o'i le gan ddefnyddio peledre X a sganiau. Gwaith radiograffydd diagnostig yw hynny. A radiograffwyr therapiwtig sy'n defnyddio ei sgiliau i drin cleifion am ganser. Meddyliwch am wyddoniaeth gofal iechyd fel man cychwyn ar yrfa sydd â potensial di-derfyn. Gallech wneud dysgu sy'n seiliedig ar waith, neu radd mewn gwyddor gofal iechyd, neu gwrs olradd 3 mlynedd a gweithio'ch ffordd hyd at lefel ymgynghorydd. Mae'n gymysgedd o hyfforddiant yn y swydd a'r ystafell ddosbarth, ac mae cyfleoedd ariannu ar gael eich helpu ar eich ffordd. Rydym am i chi weithio yng Nghymru ac aros yng Nghymru, lle gallwch fwynhau llwyddiant di ben draw.